Salve, auditor! Comodo te habes. Odie, concilium mici est leggere finem historie de clave sancti Petri narratam a sancto Gregorio Magno. Si principium historie nondum audivisti, vel non bene meministi, sua Deo ut primum videas, pelliculam de eo principio. Sub ac pellicula invenies nexum, ut posis sine ula difficultate ire ad ilam pelliculam, et eam videre. Sub ac pellicula invenies quoque libelum ame scriptum, cuius index est the secret to become a fluent reader in Latin and Ancient Greek ut possis melius fluentius legere textus latinos tuos bene legamus finem historiae et dum illic rex longobardorum autarit atque ali multi eius homines adesent et is qui se percuserat seorsum mortus clavis vero ec seorsum iaceret in terra, factus est omnibus vehementissimus timor, ut eam dem clavem de terra levare, nullus presumeret. Tunc quidam Longobardus Catholicus, qui sciebatur orationi et elemosinis deditus, minulfus nomine, vocatus est, atque ipse anc levavit de terra. In fine preterite pellicule reliquimus hominem mortum iacentem in terra. Et reliquimus clavem sancti Petri iacentem coque in terra. Quid evenit? Ile homo abebat clavem sancti Petri et eam volebat per partes mitere volebat eam incidere cum illa clavis et reliquia et propteria deberet tractari magna cum reverentia ut res sacra cur volebat ile homo incidere clavem quia fuit clavis aurea et propteria volebat uti auro ut faceret aliam rem ornamentum exempli gratia et cum aripuiset cultelum ut clavem incideret ile homo sibi infixit eum cultelum in gutur et cecidit mortuus sed ile homo Non erat solus, alie persone aderant. Ilarum personarum fuit Rex Longobardorum autarit. Rex Longobardorum non erat solus, sed cum multis hominibus. Ut dicit Sanctus Gregorius, alii multi eius homines idest homines regis autarit aderant et ut iam diximus aderat coque homo qui se percuserat id est homo qui sibi infixerat cultelum in gutur erat mortus iacebat se orsum significat separatim et clavis quoque iacebat se orsum separatim iacebat in terra cur iacebat in terra quia factus est omnibus vehementissimus timor ut eam dem clavem de terra levare nullus presumeret id est omnes omnes qui aderant timuerunt metuerunt levare clavem de terra id est capere clavem quia clavis fuerat causa mortis ilius hominis nonne et propterea nullus audebat presumebat eam capere deinde quid evenit fuit homo cuius nomen erat minulfus. Quis erat minulfus erat quiddam longobardus catholicus. Et sciebatur orationi et elemosinis deditus. Id est, fuit homo qui orabat deum, et omnes sciebant ilum orare deum et pium esse fuit coque homo elemosinis deditus id est multa dabat pauperibus generosus magnanimus erat erga pauperes ile minulfus non aderat sed aberat et vocatus est vocatus est ab alis o minibus qui ipsi non audebant clavem caperi. Et ipse quid fecit, levavit, anc id est levavit clavem de terra, cepit clavem sancti petri in manibus suis, neque mortus est. Hic est finis historiae et pellicule. Spero ut tibi placuerit. Nunc tibi dico in proximum. Vale auditor.